Алнаш ёросысь культура удысын ужасьёслы берло нуналъёсы пуксьыны ик дыр ӧвӧл. Гур поттыса дасясько соос бадӟым проектлы, ансамбльёслэн ожмаськонзылы. Телевизор пыр вал сыӵе передача «Битва хоров». Тӥни сое учкыса, милям но малпанмы лыктӥз, а малы меда ми но сое ӧм быгатысалмы меда ортчытыны шуыса. И вот, ну, хор ласянь, конечно, секытгес, но ансамбль, а малы меда ум быгатэ, ой, тӥни озьы тӥни ялӥмы ёросамы конкурс среди вокальных ансамблей, «Битва ансамблей» шуыса нимаське со. Гурт клубъёсын тыршисьёс гижысь-пиньысь уж борды басьтӥськизы. Вожвылъяськонэ пыриськыны 30 ансамбльёс мылкыд каризы ини. Соос азе жюрилэн ёзчиосыз чурытэсь куронъёс пукто. Тани соос кырӟан пото, вот залэ усько, кырӟало, но огзы шоры вот уг усько, а кырӟан-то шаплы, вот вераськем потэ, мыням потэ кадь ведь, а соос вот соиз уг тырмы, вот эмоции, вот нам аслам ведь уг лу вот спокойно кырӟаме, ну вот нам сыӵе потэ, чтоб соос, кызьы вот, чтоб и общались асьсэ куспын но ведь, и ещё калыкен. Вылысьтыз вылаз эшшо могӟетъёс кылдо. Тросаз гурт клубъёсын чылкак ӧвӧл сцена вылэ потон костюмъёссы. Ярам, вань удмурт дӥськут. Но соин эстрада кырӟанэз быдэстыны серемгес, пе, луоз. Соин проектэз радъясьёс та югдурез лыдэ басьтӥзы. Мукетыз шугъяськон — фонограммаос ӧвӧл. Гурт калык уг быгаты аслыз кулэ сюлэмызъя кельшись кырӟанэз быръёно, кулэзъя ик фонограмма шедьтыны уг быгато, удмурт фонограммаосыз. Ӟуч эстрадаысь шедьто ке кырӟанъёс кельшымонзэ, нош ик кулэ тупась дӥськут шедьтыны. Али проектэз радъясьёс гурт коллективъёсты быръё. Нош 26-тӥ оштолэзе ини шараяськоз ёросысь тужгес но кужмоез ансамбль. Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.